Hiăp Adai hrơi rơma, mơyăn 40 hrơi, tal pă. Yôhan, črăn 7, mă mơ̆ng klông 1 truh pơ klông 2, tŏ tui 10, mă mơ̆ng 25 truh pơ 30. Laih anŭn Yêsu Khua rơbat hyu amăng čar Galilê. Kơyuadah Ñu ƀu kiăng rơbat hyu ôh amăng čar Yuđê, yua kơ ƀing Yuđê sem či pơdjai Ñu. Hrơi pơpŭ sang aƀan ƀing Yuđê jĕ laih. Samơ̆ lơ̆m ƀing adơi ayŏng Ñu đĭ nao pơ hrơi hơduah yôm prŏng laih, Yêsu Khua đĭ mơ̆n, samơ̆ ƀu pơƀuh ôh ƀơi anăp arăng, biă dah kar kơdŏp. Hmâo ƀing dŏ amăng Yêrusalem laĭ: Ñu ƀu djơ̆ pô gơñu sem kiăng kơ pơdjai anŭn hă? Anai Ñu hiăp ƀơi anăp arăng, hăng gơñu ƀu laĭ hơgĕt hơgĕt ôh. Djơ̆ mơ̆ ƀing khua kơnăl laih Ñu pô Kristô biă thâo? Samơ̆ pô anai ƀing ta thâo Ñu mơ̆ng pơpă, pơgah pô Kristô lơ̆m Ñu rai, ƀu hmâo hlơi ôh thâo Ñu mơ̆ng pơpă. Kơplah dŏ pơ amăng sang hơduah, Yêsu Khua ur laĭ: Biă ƀing gih krăn Kâo, gih thâo Kâo mơ̆ng pơpă. Biă dah ƀu djơ̆ Kâo rai mơ̆ng pô Kâo pô ôh, samơ̆ Pô pơđar laih Kâo, Ñu pô pơsit biă. Gih ƀu thâo Ñu ôh. Bơ Kâo, Kâo thâo Ñu, yua kơ Kâo mơ̆ng Ñu, hăng Ñu pơđar laih Kâo. Gơñu sem kiăng kơ mă Yêsu Khua, samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh ayưh tơngan djơ̆ Ñu, yua kơ aka ƀu truh mông Ñu ôh. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp anai ñu laĭ kơ ƀing ta, Yêsu Khua hăng rơbat laih amăng čar Yuđê, Galilê. Ƀing dŏ amăng Yêrusalem hăng laĭ gơñu sem kiăng kơ pơdjai Yêsu Khua, hăng kiăng pơdah mơ̆ng pơpă Yêsu Khua rai. Samơ̆ Yêsu Khua mơ̆ pô pơđar laih Ñu pô Kristô kơ ƀing ta, ƀu hmâo hlơi ôh ta thâo mơ̆ng Ñu pơpă. Samơ̆ lơ̆m ta đaŏ ta thâo krăn amăng hră hiăp anai yua kơ Ñu mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar Ñu pô Kristô, pô pơsit biă amăng tơlơi hơdip Ñu pô hăng pơthâo bruă hluh Ñu pô mơyang hăng pô pơđar Ñu hăng rai hăng ta. Lơ̆m Ñu khăp kơ ană mơnuih ta, Ñu pơƀuh laih tơlơi djai hăng tơlơi hơdip Ñu, hăng tơlơi tơnap Ñu pô. Samơ̆ lơ̆m mơnuih mơnam tam jing tơñao glaĭ dơ̆ng. Tui anŭn mơnuih mơnam amăng ƀing tơhan Yuđê jing pơsem pơdjai hăng samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh lơ̆m ñu ayưh tơngan ƀơi Yêsu Khua, yua kơ aka truh mông Ñu ôh. Amen.